Ian tol·an. Sakantiko rimchaksotaia da·alni video-na, da·alni video-de Shillong sokbae, Shillong re·bae. Da·ode Police Bajalona sokbaaha. Police Bajalo gari dona parking am·enga. Gari parking-chi re·enga. Parking-ona re·e gari doneming bajal cross ka·genok, Police Bajalko. Na·simang video-ko nikangaigen, video-ko niaibo, chakchike niaibo, skip ka·gija niaibo, na·simang maiko ra·a chingara, uarangko na·simang nikangna man·aigen. Aro mai mai bosturangko pala na·simang nikangaigen. Ia building ning·sa jokona.